Bomo hai khe accident wngma kwlai khe bo? Agartala side ni borok oko tractor twi phailio, tractor twi phaimani pasta gari ni bisingo obo kaisa bahai khe side o phaiwi o Kalanpar pillar no thuthai rohorkha. Oh. Emne khe borok Agartala ni theke phai tongmani ta na? Agartala ni theke phaiwi yang Takarjala o tractor twimani pasta gari kau tutelo. Pasta gari ni chaita gari khe mungsa wngliya. O ekta gari thangwi bo current pillar no thuthai rogo. Borok to rok to khoti wngliya. O tokhono current pillar rok bai thang paikha. Hinkhe borok to khoti wngliya aswk. Emne khe borok biyang thang tongmani sir omo? Takarjala thangmani, tractor rinani hinwi. Abo aswk. O tractor khe sorkarni? O sorkarni tractor, abo jara beneficiary mannai rok wngkha na ta. Abo kha khaiwi tractor khe twlang thang paikha, abo gari obo hai khe. Kephini injure wngliya na sir? Kepho injure wngliya, abo nai tonglaio, current khuti no se joto thik khe kong khe gari no, abo khai tongphuru lam no, abo khai rw, clear khai rw. Sir, nini khe bo PS ni phaimani? Ang khe Takarjala thana ni. Borok khe koijon tongo? Mungsa kopal kaham, mungsa wngliya borok. O kok khe khaiwi bacha thang paikha. O jaga ni mung tamo sir? O jaga ni bumung kha o tamo Chomoni se. Omo Duigoria. Iya, Duigoria, Ratanpur, Duigoria Chomoni obo. Duigoria Chomoni. Acha, acha.